Diyos marhay na hapon sa Indogabos, mga tugang. Please kneel for our novena to Senior Santo Niño. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. O Senior Santo Niño, you are our King and our God, we worship you. You are our strong defender, we turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines, we come to you. You have made extraordinary wonders through your miraculous image in these chosen islands. Remember us. Look down this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Senior Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Senior Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us lastly that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord have mercy. Christ have mercy on us. Lord have mercy on us. Jesus hear us. Jesus, Graciously hear us. responds to the supplication. Santo Niño, help us. In every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help In us. all our doubts, perplexities, and temptations. Santo Niño, help In us. hours of loneliness, weariness, and trials. Santo Niño, help In the us. failure of our plans and hope. Santo Niño, help In us. disappointment, troubles, and sorrows. Santo Niño, help When us. others fail us, and your grace alone can assist us. Santo Niño, help When us. we throw ourselves on your tender love as our only refuge. Santo Niño, help When us. our heart is cast down by failure. Santo Niño, help When us. we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely. Santo Niño, help When us. we feel impatient and our cross irritate us. Santo Niño, help us. Always, in spite of weakness, faults, and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God who takes away the sins of the world. Spare us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Have mercy upon us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Graciously hear us, O Jesus. O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart, in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern, whom do you solidly establish in your love, through Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love, so inclined to pity, be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair. For your sacred infancy's sake, hear our prayers and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit forever and ever. Amen. Orasyo Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban.
Inaako umi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabotan asin nautoban sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatayan mina an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ni naglalawig ang tig-inita, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang. Asin mga matinabang na parasurog kan kapang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kaguranan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Sanudas taday. Ipamibi mo kami. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ngunyan po, Lunes, sa enot na semana nin Kwaresma. Idulot niya to ang Santa Misang ini sa mga minasunod na intensyon, mga misa pa sa salamat. Kahagadan kang Recuenco and Valmonte family for the gift of life, kahagadan ni Owen Madrid for the gift of life of Sir Benji by BU OP staff. Espesyal na kahagadan for fast recovery of Vladimir Lagario, kahagadan ni Alan Amaranto. Para kay Allen and Sarah, kahagadan ni Sel Santillan. For fast healing and recovery, kahagadan ni Mr. Ramon Apuli. For fast recovery, kisarong Anonymous. Asin man espesyal na kahagadan ni Mr. and Mrs. Warren Revale. Sa kapahingaloan kan mga kalag. Sa kalag ni Edgardo, kahagadan kang Torre Franca family, kay Lord Delino asin Aida, ni Mr. and Mrs. Loida Bermundo, kay Astor, Evangeline, Timotea asin Josefina, kahagadan ni Paul, kay Merwin asin Jose, Candado and Minya family. Pagirumdum po sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atindir kang banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ta po ang paggamit kang cellphone, urog na sa laog kan Santa Misa. Mantenuron ta po ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon nin Santa Misa. Salamat po. Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Madyasin dumulog sa Diyos nin pagkamuot, sa iya magsaramba sa Diyos sa tuyang Ama. Punan niya sa tuyang Santa Misa, sa ngaran ka Ama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristo ang kagurang nanta, ang pagkamot kang Diyos, asin ang pakisumaro kad Espiritu Santo,
mapas sa Indugabos. Asin sa imong espiritu. Maray na hapon sa Indugabos mga tugang. Maray na hapon man, Father. Ako untan sa tuyang manggasalan, nga ning magkano kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, talagasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kabayan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kaguranan tan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin makapatawadan sa tong mangkasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Mamibi kita. O Diyos, sa muyang kaligtasan, baguha kami, asin tanganing makinabang kami kan gawe kan Kwaresma, tukdui an sa muyang buot kan mga lagitno na adal. Huli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. Inanyugon niya to ang enot na babasahon. Ginuno sa libro ni Leviticus. An kagurang na nagtaram ki Moises. Sabihan mo ang bilog na katripunan kan banwaan ng Israel, magpakabanal ka mo. Hulita ako si Yahweh na sa indong Diyos, banal. Day ka mo maghabon, day magdaya, day man magputik sa indong kapwa. Day nindo'y pagsumpa sa daing katotoohan an sa kuyang ngaran. Tanaglalanghad ka mo kan ngaranin sa indong Diyos. Day nindo pag-apihon an sa indong kapwa, day man paghabunan. Day nindo pagpugulon sa masunod na aga, an tandan nin para aldaw. Day nindo pag mudahon an bungog, asin sa lalakawan buta, day magbugtak nin singkugan. Kundi matakot ka mo sa indong Diyos, ako ang kagurangnan. Sa indong paghatol, dai mo gibonin kabikuan, dai pagpalainon ang mga dukha, dai man ka mo magpadaog sa mga mapangyari. Hatulan nindo ang sa indong kapwa, susog sa katanosan. Dai ka mo maglibot, siring sa paralibak, sa tahaw kan sa imong banwaan. Asin dai mo ipagbugtak sa panganib ang buhay nin sa imong katuod. Ako ang kagurangnan. Dai mo ikaungis ang sa imong tugang. Sagwion mo ning tunay ang sa imong katuod. Asin dai ka magkasala dahil sa iya. Dai ka magbalos. Dai ka magrimpos nin maraot na buot tumang sa kaakian nin sa imong banwaan. Kamutan mo ang sa imong kapwa, siring kan pagkamuot mo sa imo mansana. Ako ang kagurangnan. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An sa imong tataramon kagurangnan, espiritu asin buhay. An sa imong tataramon kagurangnan, espiritu asing buhay. An tugunin kagurangnan, nagtataong bagsik sa kalag. An tugunin kagurangnan, masasarigan. Nakakapadunong sa mapakumbaba. An sa imong tataramon kagurangnan, espiritu asin buhay. An mga tugunin kagurangnan matanos, nakakapag-ugma sa puso. An kabutanin kagurangnan malinaw, nagtataong liwanag sa mga mata.
An sa imong tataramon kagurangnan, espiritu asin buhay. An pagkatakot sa kagurangnan banal, nagdadanay sagkod paman. An mga pagbuot nin kagurangnan nasa katotoohan, gabos na iyan matanos. An sa imong tataramon kagurangnan, espiritu asin buhay. An mga tataramon nin sa kong nguso, an mga pagmaawot nin sa kong puso, maging managom sa kagurangnan, sa kong paratubos, sa kong paalawan. An sa imong tataramon kagurangnan, espiritu asin buhay. An pagrokyaw kang banal na ebanghelyo. Giraraya witas ako, tataramonin buhay. Girarahinan yogon ko, tataramonin buhay. Asinin kagayunan, pagtubod paggamot, magayunon mamison, tataramonin buhay, magayunon mamison, tataramonin buhay. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukiyaw kan Ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kuna nakinin tao dumatong, panonin kamurawayan kay bangabos na mga angheles. Matukaw sa trono, asin titipunon sa tubang niya, ang gabos na banwaan. Sa iyang paglalain-lainon, siring sa pastor dan mga karnero, linalain sa mga kanding. Ang mga karnero, ibubugtak sa wala. Dangan masabi sa mga yaon sa tuon niya, madya kamo, mga padangat din sa kong ama, lumaog kamo sa kahadean na inandam para sa Indo, punan kinaban lalangon. Hulit ako nagutom, asin pinakakanindo, ako napaha, asin pinainom nindo, ako nakihimanwa, asin pinasakat nindo, ako daing gubing, asin ginubingan nindo, ako naghelang, asin sinungko nindo, ako nasa bilangguan, asin dinalaw nindo. An mga banal mahapot, kagurangnan kasuarin may kanahiling na nagutom, asin sa mong pinakakan, napaha, asin sa mong pinainom, kasuarin ka nakihimanwa, asin sa mong pinasakat, o daing gubing, asin sa mong ginubingan. Kasuarin ka naghelang o nabilanggo, asin sa mong dinalaw, asin ang hade masimbag. Tutong sinasabi ko sa Indo, lambang pag-ibunindo ka iyan sa pinakasalit kong mga tugang, ginibunindo iyan sa sako. Dangan masabi sa mga yaon sa wala, rumayo kamo sako mga maldito, paduman kamo sa kalayong daing katapusan, na inandam para sa demonyo asin sa iyang mga angheles. Hulit ako nagutom asin day nindo pinakakan, ako napaha asin day nindo pinainom, ako nakimanwa asin day nindo pinasakat, ako daing gubing asin day nindo ginubingan, naghelang asin nabilanggo, asin day nindo dinalaw. An mga ini mahapot man, kagurangnan kasuarin mi kanahiling na nagutom o napaha, nakimhanwa o daing gubing, naghelang o nabilanggo asin day mi katinabangan, asin siya masimbag. Tutong sinasabi ko sa Indo, lambang dainindo pagibo ka iyan, sa sarok kay ning mangkasaradayan, dainindo iyan ginigibos ako. An mga ini maduman sa padusang daing kasagkoran, asin ang mga banal sa buhay na daing kasagkoran. Mga tugangan marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na hapon sa Indogabos, mga tugang, sa ngunya na aldaw, nagpapadagos kita kaining sa tuyang pagurup-hurup sa mga tema na pinagpepresentar sa tuya nguya na panahon kan Kwaresma.
Asin mo niyan pinaglaladawan sa tuyaan, realidad nan mahal na Diyos, inapod an sayang banwaan digdi sa kinaban. Pinabanal niya, asin man nagkaag nin mga leyes o mga commandments tangani na pasunudon an sayang banwaan sa tamang dalan. Kaya kita, gabos na binunyagan, gabos man kita inaapod na magsunod sa satuyang kagurangnan. So in a way, maging iba kaysa sa pinagsasabi sa tuya kan sa tuyang kinaban na maging mga tunay asin mga deboto na Kristiyano. Ining panahon kan Kwaresma, sarong panahon ini na kung saan pwede niya itong gibuhon ining mga pinagsasabi sa tuya. This is the perfect time to do so. Saro ining panahon tangani na magsibog muna kita, asin man pag-atid-atidan niya to an sa tuyang buhay. Saro ining panahon na kung saan pinagtatauan kita ning tsansa na magbago, asin magbakli, na itry niya to na i-reevaluate an sa tuyang buhay, asin man kung kinakaipuhan i-reorient iyan, pasiring duman sa dalan na pinapalakawan sa tuya kan mahal na Diyos. Dugang padigdi, inaapudan man kita na maging matinao. Aside from giving material things, inaapudan kita na maging matinao lalong-lalo na sa pagkamot asin pagkaherap. Inaapudan kita na patawadon niya to itong mga tao na nagkausa sa tuya nin kulog, asin man pagsakit. Inaapudan man kita na maghiras kan pagkamot niya to, asin man ang mga biyayang natanggap niya to sa mga tao na daing-dai. Itong mga tao na day maray na eksperyensyahan ang pagkamot kan mahal na Diyos. Iyo inian sa rupang realidad na pinagtataw sa tuya. Ining realidad na kadakol na mga tao nagsasakit sa tuyang kinaban ngunyan. Asin ang dahilan kay ni, kadakol. Yaon dyan ang pagkamakasadiri kan tao. Yaon dyan ang pagiging jealous nyato. Yaon man dyan ang anger, asin hatred. Gabos na mga negativities na presente sa buhay kan tao. Bilang mga Kristiyano, kadakol sa ng mga bagay na pwede niya itong maginibo, tangani na matabangan niya to an sa tuyang kapwa. But it is also important to note that kung ano ining sinabi ni Jesucristo sa satuyang ebanghelyo na nadangugo niya na hapon. Didi sa ebanghelyo ni San Mateo, nadangog niya to itong famoso na sermon kan sa tuyang kagurangnan manunungod sa Last Judgment. Ining Last Judgment na ini, mangyayari sa paagi kan paghihiwalay kan duwang grupo. Duman sa Last Judgment, sabi ni Jesucristo, itong ngayon na mga banal, itong mga husto, itong mga caring asin loving, lalong-lalo na sa mga nangaipo, asin mga daing sukat, digdi ngaya sa tuuko. Ito naman na mga tao na day nagpahiling nin pakisumaro, itong mga tao na day nagpahiling nin pagkaherak, asin man pagtabang sa sindang kapwa, digdi ngaya sa walako. Siring ngaya na ang pastor, pinaglalain itong mga karnero, asin mga kanding. Itong mga nasa tuo makakaresibi kan buhay na daing kasagkoran. Itong mga nasa wala, sabi ni Jesucristo, makakaresibi kan padusa na daing kasagkoran. Pasil ini, kung aram niya to sa satuyang buhay, napasiring kita duman sa totoo kan satuyang kagurangnan. Pero kikurab kita, pag-aram niya to, na day pag kita sigurado na mapasiring kita duman sa tuo na parte kan sa tuyang kagurangnan. Baka nga, Father, nasa tahaw pa ako, day ko pa nga aram kung pawala o patuo.
Magayon na pagpapagirumdum ini, kung naghahapot kita kung papaano kita mapapalangit sa ini sa kasimbagan, napakaunon ang mga nagugutom, tauanin tubig ang mga napapaha, pasakaton ang mga estranghero, tauan gubing anding mga bado, rangahon ang mga nagihelang, bisitahon ang mga nasa bilangguan. Si Jesucristo na mismo ang nagsabi, kung gibuhon ngayon nindo ini, sa siring kay ining mga saradit na tugang ko, ginigibo man nindo sa kuya. Kung daydo ngaya gibuhon iyan sa mga saradit na ini, day man ngaya nindo ginigibo iyan sa tuya. Minsan pa no kita, sa tuyang focus lang, iyo kung nakakumit kita ning kasalan. Pasilon iyan, nakamuda ako, pagkakasala ikumpisal ko. Nakakulong ako sa kuyang kapwa, nagkasala ako, ikukumpisal ko. Pero ang pinagsasabi digdi sa tuya, may mas grabe pa pala na kasalan. And it is not the sin of commission. Bako itong pinagkumitir mong kasalan, kundi su sin of omission. So di mo pinagibo na may pagkakataon ka man sa nanggibuhon ang tama, pero ninhuli sa kahugakan, ninhuli tahabo mong maghali sa imong comfort zone, di mo ginibo. Sabi ni Jesucristo, digdi babasihan ang sa imong padudumanan kung ika mapaduman sa tuo o sa wala. Ining panahon kan Kwaresma, bako ini panahon in pagpapatakot. Kundi panahon na kung saan pinapagirumdum kita kan sa tuyang kapasidad bilang mga tao. Kan sa tuyang abilidad na magibuning karahayan, ninhuli kita mga Kristiyano. Hagadon lugod niya to sa Santa Misang ini na sa mga pagkakataon na hinahagad na kita magtabang, sa mga pagkakataon na hinahagad na kita magibuning karahayan, gibuhon niya to. Ninhuli ta sa mga saradit na gibo na iyan, nahihiling kan sa tuyang kagurangnan. Asin lugod apudun man kita, pasiring duman sa mga parte asin miyembro kan mga karnero, duman sa iyang tuo, na kung sa'y nagahalat sa tuya, ang buhay na daing kasagkoran. Amen. Ano man nakarayan, nasa tuyang naginibo, iyan uli lamang sa Diyos na nagibonin gabos. Minaray kitang gamiton, kan sa tuyang kaguramnan, sa pagbalangibog niya, kan katalingkasanin gabos. Magpabibikaw mga tugang, tanganingan sako, asinan sa indong atang, makumalugod, kan Diyos samang makakamhan. Akoon man lugod, kan kagurangnan, ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin, kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan nakuha man ang dulot kan samuyang pagkamuot, na sa imong bagsik magpabanal kan samuyang pamuhay-buhay, asin magtawsa mo kan kapatawadan, huli kan sa imong pagkaherak, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Tanganing ikabalik sa mga aki mo, an kalinigan in mga isip, nagtalaan kanin mabiyayang panahon, natalingkas an isip sa mga marawt na kamautan,
Pakinabangan nindan mga agisa ng bagay, tanganing magdayupot sa mga nagdadanay. Kaya kaibakan mga santos as in angeles, sarabay kami nag-uumaw sa imo, daing tapos na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos din mga hukbo. Ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Paladanan minadigdi, sa ngaran kan kagurangnan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, nagpasaluib sagod sa pasyon, nagwa siya ning tinapay asin pagpasalamat binakini, asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magakan kini, tainian sa kuyang hawak day dudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin maginom kini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, dapapabuluson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sagod na ikamagdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa muyang Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan akwasinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kay tupa nakapagayagay sa imo, magkanigong maging keras kan buhay na daing kasagoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa imong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos no nakaugalian,
nangahas kitang magsabi, Ama niyamo, dayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang bot mo sa daga nin siring sa langit, an sa mong kakanon sa raldaw, ito mo samuya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdarahas sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamuan katoninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan mugmang paglaw masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ikay nagsabi sa imong mga apostoles, katoninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katoninongan itinataw ko sa indo. Hare paghilingan sa mumang kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigua na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katoninongan kan kagurangnan, danay namapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kita kan tanda nin katoninongan. Peace be with you po. Peace. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan ginaban kaeraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan ginaban kaeraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan ginaban, tawi kami ni katoninongan. Mga tugang uyan, Kordero kang Diyos, Yesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada namang inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalagma umayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Biyaya nin Diyos
Diyos Ama. Madya kamong mga napapagal, asin napapaha sa mundo. Kakanasininom kamo, kan grasyang dulot ni Yesu Kristo. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami na sa pag-ako sa imong sakramento, mamatian mi ang tabang sa isip asin hawak, tanganing nalinigan sa duwang ini, magmuraway kami sa kapanoan, kan mga bulong na langit nun. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan, an Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. One day to this island as given in pledge, God sent you to us, O beloved child, and always you have been the light of our souls, the guide of our people, the flame in our hearts. Señor Santo Niño, with your scepter guide our people. Oh, hail you, King forever. Pilipinas is your kingdom. Señor Santo Niño, in your hand the word finds its rest. Proclaim your truth and justice, bring to men your peace and love. Good evening po.